Ehururu y'okurinda eby'obuhangwa eyebembeirwe orikukurira eby'obuhangwa, George Agaba kandi batandikire n'okutema emisiri ebaire ehingirwe omu rufunjo rwa Ntungwa ahu ekisharara kyabaire kikanyire kwonka obwahati harimu emisiri hamwe n'emiti oteireho entookye, ebikwijo hamwe n'ebindi. Ehururu y'okugira ngu tugaruzeho ensharara, ensharara ezi abantu baatahiriire bakoomesa omu kuhinga, omu kuriisa, omu kuteeramu emifuregye nk'emirimo nk'egyo eyatuma ensharara zaarugaho. So eizooba tukwatanisize kugira ngu ensharara tuzigaruzeho turikwihamu ebintu ebitashemereire kuba birimu. Bamwe aha batuura ababaire bahingiremu bahakaniise enkora egi. Mundondere ahi ndaata efuuzi nkazombekyeraho, nyowe bandondere ahi ndaata efuuzi nkazombekyeraho, nkabona ahi ndaata efuuzi zangye nkaziiha mu ihamba. Hati ku murakwate mukakwata eihamba mukarita aha mpaha, engobe zikaija zikandiira abaana zikantahirira, nkabura ah'okutuura ebikooko bikandya ndatoora nkahi? Nyowe ku nangye efuuzi kandi kunu ku niyo tutwire. Fiizi yoona ku eraruga hanuya ahu turahinga, hati nyowe ku muranyiha omuka neku nenda nanye nshange ndi omuntu w'omugasho, nyowe nka fiizi ndaze kuba ndagiiha nkahi? George Agaba orikukurira eby'obuhangwa naagira ngu ebi bashangire bisiisire ekisharara harimu karutuusi, ebiveera, emibazi y'amatungo n'ebindi. Enkozesa nungi eyikiriziibwe omu biragiro bya Uganda. So okuhinga karutuusi omu rusharara Teri wise use, teri nkozesa nungi. Omwani. Okwombeka amenju, okuhinga omwani omu kisharara egyo teri wise use because okuhinga omuceeri nanaberekire abari kufuhirira bari kufuhiriza weed master so wafuhiriza weed master kyamanyisa ngu ebi mukama yahangire omu kisharara eshonzi nebyenyanja muno tibikirimu ogwo murindi. Aba bantu boona abu turikwiha mu bisharara turabashaba bagyende bakore groups bamara kuzikora Turaza kuziha first priority ninga shi okukorwaho kw'okubanza baaba bashabire sente ahansi ya government programs nka PDM ninga shi ei abaingi barakira kweta ngu ni model, Amyooga, Ayusara Ebirungi na WEP. Abataka b'omu kyanga kyaitu bo, bo bakaabaire baragira ngu ekisharara bakibarekyere. Kwonka itwe ahabw'okureeba obuhangwa bw'ensi nk'oku bureetengwa kuba buraba, Tibagira ngu, Aa, barabaasa mukataaha mu kisharara ky'abandi. Ebyaro birikuhika ikumi nibyo bibingirwe omu kisharara harimu Mashoko Nyaruhungye, Mashaku y'okubanza hamwe n'eya kabiri na Rushaka kandi ngu nibaza kwetoroora disiturikiti yoona. Gashakwa Hwedha Wilfred.